Saluton, cae bonvenon al nia nova episodio. Do, mi finis longan labortagon, cae estas suffice malvarma, sed vere bela, la vetero, cae, ja, mi volas diri ion. Mi sentas min tre buon chance vivi in Europa cai giui la chanson promeni in bella urbo sen rischi da vivon cai do mi vere pensa spri la mesoriento non cai mi pensa che mi meditos iel per Dio, resto con me, un medito con me. Danko. Saluton kaj bonvenon al nia nova Zamenhofa medito. Ci vespere mi volas legi kaj mediti kun vi sur el tiro e la verkaro de Zamenhof, kiu estas unu el la plej malfacilai por commenti. Temas pri la fama lettero al Kaufmann kiu estis sendita en la jaro 1901 kaj trovita nur poste pri la lingvo del hilenistoi. Cae mi legos faman el tiron, el pagio 323. Lingvo internazia. Fortichigios por ciam nur en tia ocaso, se existos ia gruppo da homoi, ciu acceptus gin ciel sian lingvon familian, heredan. Cento da tiai homoi estas por la ideo de lingvo neutrala, multege pli grava o milionoi da aliei homoi. Hereda lingvo della plei malgranda cae plei sen signifa popoleto havas vivon, multege pli garantiitan cae ne estingeblan ol sen popola lingvo, cion usus ec milionoi da homoi. Yes, mi estas profunde convincita che nec solvo della hebrea demando, nec en radicigio de lingvo neutrala, estos iam ebla sen hilelismo, tio estas sen creo de neutrala popolo. Do, ci tio el tiro estas suffice debatata, mi povas diri, sed anta ol commenti prigi cae eviti prigi, au eble surgi, estas grave rimarchi la facton che tio esti scribita in iaro 1901, ciam la hilelisma proiecto ancora esti strevilla. Cai la lia punto estas che ofte citiu el tiro estas ligita alla concepto pri de naschismo, do familia uso della lingua, cae effettive mi povas diri che tio multe impressas homoin ciui estas exter esperantuio, ciam ili dubas pri la, mi diru, lingvezzo de esperanto, ciam oni racontas pri tenasculoi, neniu povas plu, mi diru, contra argumenti che esperanto ne estas vera lingvo. Do, per tio aspetto mi tutte povas consenti con Zamenhof. Sed, la solvo della hebrea demando havas neniun rilaton con denaschismo cae familia uso, unue. Do, la destinoi della iudoi estis iam sur alia sulco, cion ili fossas, anta 1901.
Kai do Zamenhof vere nur akceptis tion kiam li estis rande de la vivo fino. Kiam ni tion ni iam vidis antaŭe. Do tiu fortikigio de la lingvo estas vera unu flanke, ali flanke non tempe oni iomete la mi applicas tion ideon de mi diros angle native speaker, cioè tio estas ideologio alla la denasculoi, sed denasculoi ne automate parola splibone, scriba splibone o la lia e cai do. Ili ne vera esta speciala e tio rilate. Yes, ili havas fluon en la en parolo, cion mi exemple tute ne havas. En multae caso, vi dio. La pauso e estasion mal similai, ili parolas rapide, mem fide, sed ja. Do, ciu tio estas creo de neutrala popolo, cion gi signifas facte. Do, popolo sen gento, neutrale in tiu senso, sed se facte, se tiui homoi comenzas, ne diru, de zigi, cae formi tradizion, cae niam havas malmultain familioin, ciui estas plur generaziai denascai, do, tio signifas che la popolo ne plur estas neutrala, lau la genta vidpunto. Sed, ciu tio estas popolo? Lau mine, char tioi homoi ne vivas en un'ora villageto au territorio, mal kiel la judoi kiui formis la unuen setloin en Palestino por formi la novan Israelon en la okdeca iaroi de la deknaŭa jarcento. Do, ne estas popolo esperanta. Stricte sense. Stricta sense. Estas nur parolantoi, kai estas familiai parolantoi. Ancora o temas pri malgranda gruppo, procentage relative alla tuta esperanto parolantaro. Eble post 20 chiaroi la tuta afero shangigios, char ciui rifaifos pri esperanto, cae nor la tradizio de nasculoi estos grava, cae se tio casos la umide esperantismo havos alien, diru, portreton. Do, mi devas esti tre attentai. Ne transformi esperantismo en stranga spezzo. Strangan spezzon en strangan spezzon de etnismo. Do, mi multe pripensis ciu besonata sa unè, ti uccine dito, cae non mi estes rando della fino della serio, cae mi pensas che yes. Mi curaggiu, cae del diru mian penson. Dancon provia attento, gis morgau, cae ciel ciam, antauen, sen fine.